Ayaw pugsa kung dili siya ganahan nimo. The more na mugukod ka, the more na abusaran ka. It's okay to be someone lang ga. Ang dili okay, kanang pasagdan ra ka bisag gibuhat na nimo ang tanan. Pero baliwala lang sa ilaha. Pero okay ra na. At least you show the love. They always want to be treated. Ang mubiya, pasagdi. Amo stay, di maayo. Adto sa tao kanang obsessed nimo ug mahadlok na mawala ka. Ayaw sa taong kanang mangluod ra gani ka, tapos pasagdan na ka. Mano imong timan-an? Right person comes in God perfect timing. So, paabot lang og dili magdali. Aron dili po ka magmahay sa ulay. Kung ayaw jud pagdali, kay kung balihon ba ang pagdali, ilad ba na? Naaray mo keep nimo og dawaton ka kung unsa ka. Always remember this. Ibutang jud ni sa imong utok ha. It's okay to lose people, but never lose yourself. Mao na imong timan-an. Ay pagdali,